Deithori LAMPS along sang kanghu pen kejor alam ke aputhak Deithori LAMPS pen lamklar kachipipon. Langchithing Dim Timung arong along Midu Lindu kachehodai ajai mek kapadopon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit abirta non angton pen arju-ik tha. Deithori LAMPS along sang kanghu pen kejordam alam ke aputhak Deithori LAMPS along dunmeiphu Jiten Hanse, kongchunbang Jiten Teron lapen Penson Ingti lapen anparta klembangphu bangphi atum lamklar kachipipon. Duarbagori constituency keparlo Lakha 26 Deithori Mon Rongpi arong along kedo Deithori LAMPS along sang kanghu pen kejordam alam ke aputhak Deithori LAMPS dunmeiphu Jiten Hanse, kongchunbang Jiten Teron lapen Penson Ingti lapen anparta klembangphu bangphi atum Duarbagori Press Club abitung atum aphan phasi bangso sang kejor kanghu alam ke ahok kali pusi lamklar kachipipon. Tangte non Deithori LAMPS pen lamklar kachipipon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Aphrangsi Duarbagori keja LAMPS a-presence ke aphanta akero paper piklo lapen adunthu kevang Press Club asar atum aphan tame akero paper piklo lapen adunthu ladak Deithori LAMPS along ka-virus det alam ke lapu henlo, latum aphan sang koson pensi kipi pu ahokpet pensi nelitum aphan sangpi lapen neli ke card kave abang lo lapen akai tame neliphan ke ili 23 alam kali, i bag si kaita sar neliphan nangpi. Apotsi ra alangliphan chorore dun-e lapen ladak Langchiho along, Langchithing along, Langchingho nangkedun dun plorji pu ke nelitum nening hanghe lapen ning samse lapen labangso amonit aphan ke nelitum tame lapen lason a-LAMPS mesen pen nelitum aphan secretary nelitum aphan mesen asang kipi lapen nelitum igun iset lapen asang sok asap sap sup sup kedo atum tame igun-e ningkan hini. Latum non an tame an kimi chevangvelang, la-an asang kipi lapen la-an asok latum kedo. Lasi neli kachoro kangtung ke la sar atum aphan ning aklong pen choro parpiklo, la-an lo neli la. Pini nelitum dak Deithori LAMPS aputhak along nelitum kecharvo asai atum along nangchetongdun Press Club atum aphan tame nelitum kechophak atum aphan tame kero parpiklo, kan tu LAMPS secretary sir lapen committee atum aphan tame akero parpiklo, si nelitum dak pini nelitum kachingrum ke tin sami chinilo, si labangso kachingrum along labangso sang kechojordam pen ajok nelitum aphan nelitum a-LAMPS along nangpacharvodun lapuson nangkeklemdun ke alangli mapak le klem sitame kehenopi ke bang lo sitame alanglitum ke sang achiklo jon vang pen sitame alanglitum nelitum aphan nangpi pen car ateng pen alanglitum nangpi pen alanglitum keduk kelak lapen ason kavedet lapen mane bija daru ta ha ko mane pini memorial alang cherap do pen alangli ke kanghon kangjinso thepik alangli kadokave aphan ta kelang pachetang apotsi kavedet atum aphan ta alangli inghongponpik apotsi lason a-secretary ke nelitum nangji pen labangso LAMPS kaike sitame nelitum aphan kapasiksak do, lasi labangso LAMPS abatai batai nelitum aphan kapasiksak dun longver bin ke nelitum thurpak. LAMPS along pini lason pi apotsi nelitum kachingrum ma, pi apotsi nelitum laso alam kelangdam ma lake nelitum chinilo. Lasi non nanglitum aphan kaningje alam ke lahai non kedamtang 24 arni lasonsi secretary atum aphan, ladak LAMPS a-secretary atum aphan lasonsi sang kanghu kebok. Di, lasi sang kanghu kebok pute mo pen nanglitum aphrang chinilo kanghu kali, ba latum kechojordam kanghu kali. Alanglitum members asang pensi latum, alanglitum mane ke keduk kesung dolo, lapen mane ke phi kachingkhan, mane ke sok sang do, lason apotsi latum, alanglitum kasiksak dokok apotsi alanglitum. To pini ladak Deithori LAMPS along nelitum rat kachinong kok athik lo. La Duarbagori Press Club abutung atum aphan nelitum kepha the lalo the kedamtang tarik 24 arni Deithori LAMPS a-chairman, vice chairman Jiten Hanse, lapen secretary Jiten Teron, lapen chairman neli Penson Ingti, itum aphansi Deithori LAMPS asang kechor kanghu pu nelitum aphan akoi kipi lake ahok kali. Atheke mo pen itum a-vice president Jiten Hanse ningjelo, members atum nelitum dak member atum bang 18 amonit do. Laso member atum aphan chiklo men sang bek bek chipi do, labangso sang bek bang suman bang ke cholong, cholong, koson atum abangke siksak do, koson atum abangke kene chingkhan, pen sone chingkhan. Apot labangso atonthu abangke sok kedo apor ningkreng ahut, apotsi ani dokan dote, so pen pidet nang, amatsi chingvai pen amatsi dokan pidamdetlo. Apotsi lake ahut pen ke card asang ajok si kali, lapen card abangke adon tin ahom tin ta card asang itum pipe pupe, card asang longrep, nangtum pini la card adon tin ahom tin ani mari chetongdun-et, nangtum arju tame nangtum press atum, lasi labangso alam ke ahok kali, lasi non kedamtang sitame to secretary Jiten Teron alangli regular sang van Deihori LAMPS aphan, chikon vang tame sang kipi chimit me, lapen ako sang ikun ithip, lapen itum non ta sang kepahin dolang LAMPS along godown along sang kepahin do, athe lake kedamtang corona injection ave te sang pilongle payo ini pa amat kesoman do nangchen thekdetlo vaccine ke-en lang atum, labangso abang non stock dolang, tame la bibikoklo. Lasi jongsi labangso asang BJP card pen dolo pute nelitum labangso asang abangke ako pithuji. Lasi nelitum chot. Nelitum ke sang long-et apotsi nelitum pachurai no. Apotsi adon tin ta nelitum pu kali, la card asang chot kali nelitum akejoi ta nelitum aphan ivek vek nangpi, neli ke ladak ningkan ko-an ne member si chodunlo. Lasi halaso kedamtang ta ningkan throksi an chodunlo, ako non secretary ta nelitum aphan ko-an ne member pu nangmathasi nelitum aphan ivek vek chiklo jon bang nelitum aphan nangpi. Apotsi anuttin aphan ta pi-et apotsi neli ke pachurai no. Apotsi nelitum lapu kali sok ta jo ho. Chuning lockdown ahut pen non pining anta laso sok dolang. Apotsi neli lake Ongphu Terangpi dak kam Lukel. Card pen, card ipak pen pak lin an long-iklo tangte. Anuttin lin pho lo. Chiklo jon pen batai alo nangliphan pi nangtum aphan. Batai hini. Batai hini. Batai hini di. Batai isi ma batai hini? Batai isi. Batai hini. Batai isi lo he. Batai isi lo. Batai isi lo di. Dom la kelong amute la kaiketa long ma nanglitum? Kaiketa long. Kaiketa long lo, adon tin ta chiklo jon. Tangte non la alangli Teron saho secretary aphan pilon te nanglitum kipu-ikji ke. Lason an ke non kedam kevangji lang ta kosoi ne ta he kedamtang an ke kemesen pensi klempon. Kemesen pensi klempon. President, dong, secretary to. Laga. Neli men Kajur Lekthepi lapen neli kedo arong Therup Teron arong. Therup Teron arong kedi. Nangli labangso LAMPS pen, ha nangli hem pen ko-an dolang ke helo? Kilometer 20 bak doji nelitum ke. Kilometer 20 lang kedi. Te labangso asang nangli chiklo jon bang ta longver ma? Longver. Ningkan an longlo chiklo jon? Nelitum, neli inutvet kelongdunver ma? Kali la. Neliphan ke nanglitum hemtun. Nanglitum hem. Nelitum hemtun le helo, neli inut lo mate hemtun lo he nelitum idon kelong. Nelitum aphan la aron ateng pen lin 20 nangpilo lapen ke dorde phophe nelitum chohangdun seta, netum nam nangne akejoi si neliphan nanglulo, non kedamtang Hombar Moibar sangpi neli Moibar ni nang-endunlo lata neli ibek ra lin 20 asang nanglongdunlo, kejoi pensi neliphan nangpilo. Very good. Te isi alam, te. La nanglitum a-LAMPS along abangke kedamtang arni sitame lam keklangdetlo de. Si labangso asang nangliphan la achiklo jon bang longverve pu ta long pu lason nangliphan lason ningjevek tu pu nangson nangphan nang, komatne kipu nangtoi bang do ma? Ave, nangtoi te lason ke. Nangtoi te amat kedi? Nelitum methang methang long pamelo, aron ateng nelitum nangronlo nangbaklo, chiklo jon pen itip ke nelitum sang akejoi chodeng longlo pusi, lason nangkehoi nangkemai bang do pu seta nelitum lahai aron ke nelitum kroi thak. Churai repinlo kedi? Churai repinlo. Tangte non alam keklangdet te, nanglitum kopilo laso aphuthak kipuji ke, ahok pu ma ahok he pulo? Laso alam keklangdet abangke nelitum ke ahok he pulo lake. Nelitum ke pudam. Nanglitum la komatne kebok thap pu jalo ma lake? Karbok thap pusi nelitum ke laso alam abang nelitum pudampo. Athema alanglitum la staff isi pen pen bar don tame alanglitum bosta isi isi asang chipilo, labangso asang abangke alanglitum amethang ahem sok same do sang tame do. Karbi Anglong Deihori pen Omos Ingti report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Langchithing Dim Timung arong along Midu Lindu kachehodai ajaimik mesen pen kapaman pon. Pini Thangthang niphai 25 arni Langchithing mate Saphapani Dim Timung arong asar Jogen Rongphar ahem achatai along Midu Lindu kachehodai ajaimik kapadopon. Bangso ajaimik anerlo porphai 12 apor malom pensi pangchengpon. Adunthu Tribune Rongphar ahin pen pini Midu Lindu kachehodai along nangchetongdun kethe kiding abangphu atum aphan pachiniponsi aman kedonai Karbi apoho pen archupon. Puthot lang chithing mate Saphapani angkang rong asar bangkethom chingrumpet pen keraipon sai kachongdat anam sorkari gaonbura Junes Timung ahin pen porhijir pen pini nangkachetongdun Dim Timung arong amekar atum do-an aphan klardak pen than pachinipon. Mekar do-an atum aphan kapachinipon alamthe lake pu henlo. Paisong kangkai ador tharlon isi ador lake 280. Pai kangpai ador tharlon isi 60. Hajira ador pinsomar atum an pacho pacho cheta 250. Hajira arlosomar atum 150. Sok kerot ador chiri isi 700. Ram kepan ramso chiri isi 700. Ram kepan ador anampi chiri isi 800. Kove ahilik kihut ador hili isi sika 800. Chekpi ador ipum 40. Chekso ador ipum 50. Lapen Dim Timung arong asar Jogen Rongphar ahin pen kepaklangpon alamthe aputhak an bangso Midu Lindu kachodai ajai mek along kachetong mekar sarlar atum do-an ta chedon sarlo pusi lamthe chepaklangdun. Puthot kebi kethe sarphu sarpi atum pen choran esan cholin pruisi pini Midu Lindu kachodai ajai mek mesen pen pachunponlo. Pondepo number 1. Paisong kangkai ador tharlon isi pen 12 feet, feet 12 an ador abangke 280. 280. Hini, pai kangkai ador tharlon isi. Mane lake tharlon isi pote feet 12 lo chenam, neli le, mane ponpelo, 60. Dei. Kethom abang hajira ador, pinso an pacho pacho cheta, 250. Phli, hajira ador, arloso an pacho pacho cheta, 150. Pho, sok kerot ador, chiri isi, 1 bigha, 700, 700. Throk, ram kepan ador, ramso, chiri isi, 700. Nerkep, kove ahilik kihut ador, 1.5 ba, kalanglo. Labangke hilik isi pen sika 800. Chek ador, ipum, chekpi dei, ingdeng 9 a serial number lo dei, non neli porhi abangke, chek ador, ipum, chekpi, 40. Kep angdeng abangke chekso, ipum, 50. Lapen NB dolang jo. One. Isi abang kachingvai kerai ateng pen pri longlelo. Aron arkan pen keklem patoite rong asar lapen rat atum pen ingsai ponpo. Kethom kerai angtan pen kam nangkachoklem kevang lapen hidi longle nangke-en pen kam nangketoi an setame ladak arong aron ateng kroi nangji. Phli, la athak aron haihei ningkan kethom aphansi hot ponlo. Lahenlo, la rong asar bang kethom pen kerai alamthe lo. Ladak pensi rat atum ilitum ke lake chingvaidun athai ke avelo. Ladak bang ladak final tanglo ho. Karbi Anglong Langchithing pen Sarbinong Timung report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.